aga ma pole kunagi eriti aktsiatega tegelenud , eks ju . et ma küsin , et mis siis on , ta ütleb , et lähed börsile ja ta ütleb , et ma küsin , et aga mis teised mehed teevad ? ta ütleb , et kõik ostavad , eks ole . ma ütlesin , et pane siis mulle ka natuke . siis ta pani mulle natuke , eks ole . ja siis ta helistas mulle ülejärgmine päev . kuule , ega sa müüa ei taha ? ma ütlesin , et ma ei tea , et mis värk on , eks ole . ta ütleb , et praegust osad müüvad , eks ole . ja ma ju neid summasid ei mäleta , aga mäletan , et palju ma teenisin . ma teenisin kahe päevaga 103 000 krooni selle kahe lausega , ma ei tea , mis teised teevad ja ma ei tea , davai teeme , eks ole . ma ütlesin , et davai , müüme ära , eks ole , müüks kõik ära kahe päevaga 103 000 krooni firma arvel . ma mäletan , kui Eesti Ekspressi aktsia turule tuli , et siis ka , kui sa seda 10. minutil müüsid , siis sa veel võitsid . aga kui sa üle 10 minuti hoidsid nagu positsiooni , siis juba hakkasid kaotama . ühesõnaga 96-97, eks 97 oli see hetk , kui Ernesto Peatoni võttis börsilt välja 250 miljonit krooni , eks ju , ühispanga aktsiate pealt ja EBRD , Euroopa Rekonstruktsiooni Arengupank võttis ka mingisugused 200-300 miljonit välja . ja ma mäletan umbes nendel päevadel ma helistasin oma maaklerile nagu . Umbes hakkas asi hakkas hõbelema , eks ju , 97 september-oktoober . mul puudus sellest kõigest tol ajal vähimingi ettekujutus . ma ei teadnud Vene kriisist , ma teadsin , et mingi Talse on kuskil , mind absoluutselt ei huvitanud see , eks ole . ma olin just alustanud ettevõtlusega siis . no soovitus oli imelihtne , müü loll . või oli see loll oma müü ?